No, Kõrdo, oled valmis või? Oled valmis või? Jaa. Mis oli su esimene emotsioon, kui sa said teada, et Mallu on jälle käpsiga rase? Aga hea meel oli. Sai lõpuks rasedaks jälle. Kas sa tahaksid teiseks lapseks rohkem poissi või tüdrukut? Miks? Ma ei tea. Tüdrukut või poissi? Ei, tüdrukut. Mul on jumala suva tegelikult. Pigem tüdrukut. Ma olen tüdrukut juba harjunud. Mis on sinu meelest kõige ebameeldivam kodune töö? Nõude ümber käib. Söömine. Aa, söömine, jah. Aga nõude pesemine. Ma arvan. Kas sul on Mallu ees mingisuguseid saladusi? Ei ole. Üli imelik oleks, kui sa praegu ütleksid videos, et on, on. Jah. Räveselt. Uttu. Ära videos vägivallad see koeraga, ainult video väliselt. Jaa. Mida sa Mariannile mitte iialgi ei andestaks? Mida meie lapsed mätsasse lööks? Või teiste meestega magaksid? Mitte iialgi ei andestaks või? Miks ma peaks? Jaa, tea, ma küll andestaks selle. Mida sulle Mariga kõige rohkem teha meeldib? Mariga või? Ma ei tea. Ma meeldib teda taga ajada ja teda naerma ajada. Igate pidi erinevad viisid. Lollitada meeldib tema. Sulle meeldib üldse lollitada? Joo. Kas sa oled mõnikord kahetsenud, et nii vara perekonna lõid ja noore inimese elust ilma jäid? Jaa. Ah, siis. Jaa, aga mitte niimoodi, et ma oleks mingi fuk, vaid ma olen nagu, oi. Vah, oleks. Võttu, kurud! Vah, oleks, see on tore, eks me kolime välja siis? Sa ei ole mõelnud siis või? Ei. Ma olen ka mingi. Hakka nüüd vabandama, jah. Raudseb mingi iga päev. Iga päev, et nüüdest jälle ma olen selles õudusure näas. Rotte, kuule, et võpeta ära nüüd. Me teeme video. Rauna. Kas sul on kunagi selline tunne olnud, et jätad parem Mallu maha? Miks? Mida ta tegi? Ikki ole. Kui ma oleks süks tunnet tunnud, oleks jätnud ka. Mallu ei tee midagi. Mallu teid pidev, et näe, sellepärast ikka ei jäta. On sul plaanis ka teise lapse sünnitusele kaasa minna või jääksid parema meelega koju? Kus ma ikka koju jään, ma olen ikka kaasa. Kumb on sinu meelest lihtsam olnud, kas Mallu esimene või teine rasedus? Teine. Miks sulle see nii on tundunud? Nüüd on lebo. No arvestades seda, et esimese raseduse ajal me läksime lahku, siis seekord ei ole veel läinud. Jah. Aga õhtu on alles noor. Täna lähme kindlasti... Täna me lähme veel kindlasti... Holy shit! Vaata, kus Mari on! Mari! Niimoodi ei tohi sinna üles minna. Pean selle oksat ära lõikama. Lõika, jah. Mari oleks, ma ei tea, kas siit videos või siit on näha, mu paistab päike otsa siia. Näe, vaata, läheb jälle. Mari, puu! Puu, ütsid talle. Mari, ei tohi! Roni alla! Ei tohi ronida sinna. Ei tohi ronida siia ära peale. Mari, lase liugu! Lase alla! Tule! Tule, tees juhti! See on ju palju parem. Nii.
Nüüd ma samal ajal hoian silma su selja tagant peal. Lõikad kohe oksa maha või? Mari, mis sa seal askeldad? Tule, lases juhti! Jah? Tule! No, tule, tule! Missi tuleb suurt aiakääridega? Näe, Mari, tule vaata. Siin on juba väiksed õunakesed. Näita. Okei, need ei ole õunad, aga nendest kõigist, mis ta oleks tulnud. Head õunad raises. Väga palju. Mari, Mari, Mari! Sa kukudki alla. Tule ära. Mari, ära roni siia. Sa nalja teed. Mari, tule lase juhti alla. Ära kurjusta. Emme isi ei taha, et sa surnuks kukud. Äkki tal on mingit ronimisobjekti ka vaja. Nutuga laseb alla. Mari. No, võta see oks, mängi selle oksaga. Väga hea oks. Nii, kas me oleme valmis videoga jätkama? Jaa. Kas teil on nüüd lapse nimi välja mõeldud? Mis sinu lemmik on, Kardo? Ei ole välja mõeldud, ei ole ühtegi lemmikud ka. Kas sa oled mõnikord unistanud mõnest teisest naisest? Tule emme juurde, oota. Tule istu emme oppa. Tule siia. Oops, filmime koos issit. Või sa lähed üldse minema, okei. No? Mis ma nendest teistest naistest unistan? Ma nii ei saa mingit teist naist enam kohal. Sa oled ikka elus täiesti all olnud. Ei ole, aga ma olen prioriteedid on paigas ja ei siin vaja kulutada. Kõrda ma vist näen sulle püksi ainega. Ei ole vaja kulutada aega unistamise. Ma mõtlesin, et ma näen su koti äärt korraks. Jäärt, aiab liia sa äärt näitud. Millal sa viimati väljas pidu olemas käisid? Ma ei tea, väljas pidu nagu linna peale või? Ma ei tea. Siis kui sa kesed tööd koju tulid? Kus ma siis tulin? Ma ei mäleta, Madise sünnipäevalt. Aga see oli linnas. No aga see on väljas käimine ikkagi. Okei, no siis ma käisin, praegu käisin bensiini toomas. See oli käimine. See oli kõva, jah. Kes sulle viimati SMS-i saatis? Mu ema. Mis ta kirjutas sulle? Mina olen sinu ema. Sinu ema kirjutab siin. Sa teed nalja, ma saatsin sulle sõnum, et mina olen sinu ema. I am your mother. No ta esimest korda kasutas mingisugust appi. Ta ei saadnud nagu SMS-i. Aga see oli põhimõtteliselt sama asi. Okei, väga vahva. Kas te teate Maljuga teine teise paroole? Ma olen, et mis paroole? Ma arvuti parooli tean, jah? Muid paroole ei tea. Mina vist Kardol mingit paroole. Mäetan, ma ei tea, mis paroole mul peaks üldse olema. Ma kunagi teadsin küll su Facebooki parooli. Aru seda kõva ajaga ütle. Kas hakkab S tähega või? Jah. Siin ma tean su Facebooki parooli. Aga sina ei tea minu Facebooki parooli. Sa ei saa iial teada, mis meestega ma üldse räägin. Ma ei oleks sellega midagi teha, sest ma ei viitsiks elu selles mingi sinu asju lugema minna. Ma ei ole aega. Ma ei ole aega unistamiseks. Millas sa siin unistada tahad? Täpselt, millest ma unistada? Ma unistan sellest, et ma saaksid need tööd tehtud, mida mulle kästaks kõik. Mina unistan, et see kasvuhoone valmis saaks. Kas sa hakkad seda täna ehitama? Ma ei osu.
Mis sa siis täna tegema hakkad? Ma peaksin muru niitma, siis ma peaksin aeda koristama. Mina arvan, et sa võiksid ikka kasvuhooned kokku panna. Ei taha seda üksinde teha, ma arvan, et me keeram persse. Kutsume kellegi külla. No täpselt. Aga kelle? Ma ei tea, aga ma ei taha seda üksi teha igatahes praegu. Seal ei ole isegi need tükid valmis lõigatud, aga peame neid tükke lõikama hakkama ja... No, ühesõnaga, mul ei ole rohkem. Mul on hästi palju muntöid ka tead, mida teha. Ja homme vist on ka ilus ilm. Jah. Nii et saame seda homme ka teha. Aga mul ei ole sulle rohkem küsimusi. Miks? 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 Miks kedagi ei huvita? Ei tea, mis siin kardus tundud nii ilus siin videos, aga võibolla on asi selles, et mulle paistab päike silma ja ma ei näe. Pime lihtsalt. Ei, ma olengi. Mari, mis sa teed seal? Jää. Jää. Ta ei saa neid klõpse lahti raudselt. Ei saa, jah. Ta nende vahelt taskub ikka läbi tulla. Aga ta tahab neid kinni lahti panna, selles on probleem. Jah.